Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 7 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhí. Myanmar Arkan State or Rohingyar landmine or zohómor mukabela. Amerikar President Donald Trump or insaniyotor modot gorá ruká. Myanmar Arkan State or decóitta ókkolor gáa feñsaror biyaramor luksán. NUG r hókumotor aros UN re military sáñza dibar Rohingyar bisar. Forty-Five Rights or aros Mog bagi military re sáñza di Rohingyar bisar. Malaysiar UNHCR r húciyari, misá mamela UN card toiyarir. Bormar military búror toiyari CRPH e hótom goríbar kucíc. Myanmar Arkan State, Mongdo cóoror Cueza Gunafara de héndilla Tongo hóde elakar modde landmine fúçonor zoriya dazon foijjonto manúic zohómor gáli óiye de, éçe bútore sair zon, fañs zon hañsé foijjonto Mongdo cóoror bútore Rohingya landmine fúçonor zoriya becá-becí héndilla noromor hálotor modde mukabela gorá forer buli yó perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla Rohingya ódde oinno koum ókkolottún honó ham horose mura fera de héndilla azar uore becá-becí zaga ókkolor modde landmine buaijjé de híyanor modde Rohingya ódde oinno koum ókkolor de guru sóol ókkol becá-becí jan mal ókkol hárizar goijjé híyanor fúañti Arkan State or bútore asé de Rohingyar torfóttun becá-becí húciyarir sáñte aza gorón bicí zoruri. Héndilla ARSA r torfóttun larái soledde hálot loiran nizor farattún oinno mikká zaibolla kucíc goredde héndilla Rohingya ókkol landmine or becá-becí cíkar ódde héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Amerikar President Donald Trump power re gosí loiyó na héndilla Bormar bútore media de democracy soiyar uore 40 million hañsé foijjonto US dollar modot gorí zaibolla hoil de thiañ híbare Amerikar President Donald Trump or hókumotor torfóttun ruká giyé buli yó aziya Human Rights Myanmar or de HRM or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla President Donald Trump or hókumotor torfóttun héndilla Bormar bútore laiyek iskulla fuaindor uore award dibolla héndilla US dollar becá-becí million hañsé foijjonto hínoré yó bon goijjé de híyanor fúañti. Héndilla Amerikar President Donald Trump hókumot aiyéra zibá USAID, United States Agency International Development, dai hóde híbar torfóttun Bormar bútore insaniyotor modot gorá ruká giyé de híyanor fúañti Bormar bútore asé de refugee ókkol bicí perecani hálotor modde mukabela goré forer buli yó HRM or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de US HRM report. Myanmar Arkan State or bútore Mog bagir de military council loi larái óiye de hálot loina héndilla refugee boni accíl de héndilla Rohingya de oinno koum ókkol becá-becí samor biyaram gáa feñsara de héndilla galamani de sáfani omil ónor zoriya becá-becí manúic ókkolor jan mal ókkol hárizar goijjé, héçe bútore cóoror nam dóijje de Pauktaw, Paunace, Membia, Mrauk, Budidang, Maungdaw, héndilla Ratinang, oinno aró cóor ókkolor bútore bicí Rohingya ókkol héndilla dabai ocúd gorí no fare, gom hospital nái, gom daktor nái, héndilla baár decóttu de oinno mikkáttú dabai ocúd góli no fare de hálot loina Mog bagiye kobza gorí raikké de héndilla cóor ókkolor bútore bicí manúic samor biyaram de galamani biyaramor zoriya gura bura dhoóñr cóñço manúic ókkolor jan ókkol hárizar goi ar biyaram loi bicí tokolifor hálotor modde duk far buli yó perecanir sáñte Arkan Times or modde yó report goijjé de asé. Muúmikká héndilla international dai de fura duniyar torfóttun Arkan State or bútore duk fadde maincór uore dabai ocúd sáfani de hána fina foóñsaibolla bicí zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar NUG r hókumotor toitte President Duan Lashi r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun edde UN or GA President Mr. Philemon or hañsé Bormar bútore military council or torfóttun Arakan State edde oinno cóor ókkolor bútore kotole am edde, genocide edde, rape edde, sexual harassment edde, héndilla 2017 modde Rohingya ókkolore military torfóttun genocide goijjé de héndilla military re UNGA torfóttu de héndilla duniyar kanun loiyóna, ICC modde 14 lombor article kanun loiyóna military re sáza di zaibolla buli NUG r president or torfóttun UNGA r president or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla military hélaf hátiyar dóriyóna aiyé de dai ókkolor uore yó muúmikká duniyar torfóttun sáñt dibálla de, military kanun re hótom gorí federal democracy boni aibálla de, military ye zulum goijjé de híinore ICC de, ICJ, International Court of Justice de, International Criminal Court or modde sóbudor sáñte action loi zaibolla buli yó dorhás goijjé. Yián óiye de NUG report. Insaniyotor hókor dháiyor abas tuliya Fortify Rights or zimmadar director Mr. Matthew de héndilla aró beca beci dhái ókkole Myanmar Arakan State or bútore 2017 modde military ye genocide goijjé, 2024 de 25 modde Mog bagir de Rakhine Army torfóttun genocide de kotole am ókkol gorí aiyé de ínore duniyar torfóttun sóbut loiyóna, action loiyóna rukibálla de héndilla zulum gorí de hítarare duniyar kanunor nozor loiyóna dóribálla buli Fortify Rights or torfóttun héndilla Mog bagir de military council or hañsé beca beci action loibálla yó dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Arakan State or bútore 2017 de 2024 de 25 modde Rohingyalla honór janor hefazot nai de híyanor fúañti na. 2017 torika loiyóna Arakan State or bútore abbaró Rohingyare genocide de, kotole am de, rape de, sexual harassment de, begór bana féler, manúic ókkolor jan mal ókkol hári zar goijjé de yíanore duniyar torfóttun nozor dibálla yó aros goijjé. Yián óiye de Fortify report. United States of America r President Donald Trump or torfóttun power gosí loiyóna héndilla refugee ókkol resettlement gorí third country America r modde loi zaibálla kucíc goijjíl de héndilla refugee re toita ruka giyé buli hoi USRAPM or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Malaysia r bútore UNHCR de UN r kaaj gorí third country America ot zaibálla kucíc gorí de éçe bútore héndilla misá goríyóna UN card banaiyé de héndilla beci asé buli yó UNHCR or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Malaysia r bútore misá diyóna héndilla jútha bazi gorí UN card ókkol banadde hínore húciyar sáñte talac gorí zaibálla aros goijjé de híyanor fúañti na. Malaysia zobinor modde Myanmar Arakan State or bútottun genocide hái nizor foranore basaibálla Malaysia modde toita sahara loiyé de héndilla Rohingya refugee ókkolore ham horos gorí faribálla cúzuk di zaibálla buli Malaysia r hañsé dorhás goijjé, ar Malaysia r torfóttu yó Rohingyalla bafa sinta goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de RFA Malaysia report. Myanmar Military Council or zimmadar toita President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 modde decór razar president or bút gorí zaibálla toiyarit loiyé de héndilla bút íbare Myanmar military hélaf hátiyar dóijje de dhái CRPH de NUG r hókumotor torfóttun fañssán corot loiyóna military bút goríbo de híbare hótom gorí zaibálla toiyarit loibo buli yó CRPH or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Hon torika loi, hon system loi military council or bútore hótom goríbo híyanore elan no goríle yó muúmikká bút íba honó halotor modde óito no dibo, ar bút íba kanuni bút no buli yó CRPH de NUG r torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Military ye decór bútore democracy r bahana di power re thika rakíbálla kucíc gorí de héndilla bút íbare honó halotor modde mani no loibo, ar bút óito no dibo, bútor modde zará kucíc gorí hissá loibálla sar hítarar uore yó action loibo buli yó CRPH r torfóttun kanuni elan goijjé. Yián óiye de CRPH report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.